Daldali Monsing Timung arong along rong isi arat thurpak pen aningkanvang asonsi tovar kapangthir asai kedengpon. Lasonsi lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Monsing Timung arong arat thurpak pen tovar aningkanvang asonsi kapangthir asai kedengpon. Daldali Monsing Timung arong lake ningkan 100 soselo rong kachokimpon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding lapen jasemet local MAC akehaipi Tilotoma Hasnu, Dhansiri arat mate Daldali arat atum akesung pen nangpajoktha puta Monsing Timung arong arat atum pen chethanpon. Tangte pherangke athengno kaningjepon alamthe pen le non angton pen arjupon sinang. Pini itum dak Monsing Timung arong arat atum tovar kedo kedam kasiksak pen ajok nelitum idon inut rat thurpaksi tovar kacheselam, tovar kachepan. Nonke nolom pute arve jangje, arve jangje depo nolom ke gari atum akreng sita tovar lekbuk lekbat sita pusi dambomlo. Lasi kangram pen ajok, pini mane council pen department ansor pini keparlo do pini nangklem ibon puta chelangbom ta nangklem klem asi. Kedo kedam kasiksak nolom ke school atum, school osomar atum ta, college kedun atum ta dolo. Lapusonsi Diphu lok si kehelat. Amat laso kasiksak pen ajoksi nelitum rat sar muchot chot atum chingvaisi tovar cheselam nangji pusi pini rat thurpak idon inut si nelitum tovar cheselamlo. Athema kesorsa dam alam lapu kali. Seta nelitum ke Timung arong ke, Monsing Timung arong ke, ho man tuni penta rong barimlo. Chethan damlote council atikup pule pudet tame. Seta pini arni ta nelitum akerap kelongle pen ajoksi, mate akerap ke dolo mone seta nelitum theklongledet pen ajoksi pini rat kenangsot tovar kedam kevang kenangsot pusi nelitum rat thurpaksi tovar cheselamlo. Lasi rat kachangri anghoi kangni atum, keso keding atum, pu nelitum anat ta nang-ingjinso ra lahei tovar nangselampi asonte pusi kachiningri ta pedoponlo. Lasi ahoklo nelitum kilu kilom den amatsi council along pen ta pilo ne kedo kave ta chotarlip dun thekthedetlo. Lasi alanglitum ningme pen ningdo pen nelitum arat aphan ta nanglangpon asonte me-oji pusi kachiningri ta padoponlo. Lasi laso den, lason det dolo. Nelitum kesung do-olo. Kejun alang ta lo, tovar ta lo, lasonsi. Ajat ason amung, voreng avarsai ta, nelitum arong ke rong barimlo seta nelitum arong pen ke inutnat ta, voreng avarsai ta cholongdun thekthedet. Pen lapuson kamso kamsa ta cholongdun thekthedet. Laso pen ajoksi nelitum kesung ke dolo. Lasi non pen anpara ke rat chari asong atum nelitum aphan ta nanglangpon asonte pusi chiningriponlo. Lasi nelitum alam akam ke do-ola. Seta nelitum ahoklo rat chari anghoi kangvai ahut ke asap bak akereng me doji mone pusi nelitum rat chari anghoi kangvai ahut ta methang methang avote ador kedo pita pilo. Seta kopuson tong kamatha lone nelitum anat abang nanglangledet ba nanglang pu seta kadokave ta theklong thronglo, athe same pi pinak apotsi. Lasi nelitum kelangrem kepurem alam kali. Nelitum ke kedam kevang chehelan nangkok amatsi rat thurpaksi sok atovar cheselam nangkoklo. Kaprek kaprek akesung keboi alam ta do. Seta lam ke ningje ong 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 lasi rat chari anghoi kangni atum nelitum aphan ta nanglangpon asonte pusi chiningri. Lapu-an si neli nitongkok. Oh, to, nanglitum pherangke atum aphan chorolo, nanglitum along dak Doldoli Monsing Timung arong an nanglitum nangkehumri apot. Pini lake nelitum aningkanvang ason dak thaklo. Chiti, Paipai Chiti laso chiklo aningkanvang si sitame nelitum dak Daldali Monsing Timung arong arat lasonsi labangso tovarpi kasapha lasonlo, mate kepan itum dengponbom. Lasi nelitum labangso tovar lake nangtum kadokave tame chinipo, Diphu Matipung to Dhansiri, lapen Dhansiri pen ha Dimapur lengthor tovarpilo. Kedamtang angbong sitame nelitum ladak Monsing Timung arong along sitame Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sitame dak lang pen labangso tovar alam sitame ithi ningje tekanglo. Sitame non an sitame kepengpedet asonsi nelitum theklonglo. Kepengtang sitame non dolo, jitu Matipung pen vangbom la Rongmili pen dak ebeng an ke selamlo lapen ako ebeng pen ke ako ONGC atumsi labangso tovar nangselamlo. Bonsitame labangso tovarpi kepenglim kalidet amatsi nelitum dak Monsing Timung arong det, arong det le kesung lapuchot kalilo. Tovarpi pinaksi labangso tovarpi ke Dimapur ihin damji te, Dimapur ihin damji te pu Diphu. Labangso adak angbongsi labangso tovar ko sitame non ningkreng ningthi ahut abangke la-an akasiksak la-an thedam ledam o-e sitame barla porlo pulote nelitum labangso tovar pen henlo dak bangso ahavar jitu Dhansiri, Daldali labangso ahavar atum kacheleng nangji ke ajo jirlo phirlo pusitame si kachelang dam pusitame lapen ason thaksi osomar atum lo kacharli osomar atum sitame Diphu town along an kacharli dam osomar atum tame penang dak do, kedam kevang barla porlo pulote dak sungpik nelitum. Lasi dak osomar atum sitame mantune ke class ma college tame keledundedet lapuson apor sitame nanglerok ti labangso tovar kememe pen ajok. Lalo, lasi non neli kipu kangtung ke lahenlo, choningrilo Karbi Anglong Autonomous Council mate itum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame choningrilo, neli kemaphan prapjin pen labangso tovar nangselam pipon pu asonte nelitum ladak Daldali Monsing Timung arong arat sitame nelitum nangliphan choro parji lapen kevangjilang sitame do-an ason pen sitame nelitum sitame nanglilong nangcherap nangchetudunji aphan nelitum mathaponji. Lalo, lasi ahokpet alam abangke lalo, nelitum pini labangso aningkanvang ason thakthaksi labangso tovar kechesalokpon mate tovarpi kedam kevang gari motor sitame pupu bap thengpi thengphrang nangtom luk ajoksi labangso tovar chesalampon nangkok. Lasi ruithu le thot asonlo, ingthelo, Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame prapjin pen nangselam pipon pu asonte nelitum choro parji athe pipar lama pulote Diphu mate capital, Karbi Anglong capital Diphu pen kachehelo ke kilometer nerkep ma sirkep la-an bak si kachehelo doji sitame nelitum ladak kesung thepik tovar kedam kevang pen chenglok lasonsi dolang tema kaprek kaprek asai along sitame si kachelang athai pusitame lasonlo, dak sungpik nelitum. Tame to halahai abangke neli pali damdelo athe monit ke jat asai punon keklem kechesorsa vret pen le solution kevangji kali, lake monit atum kachingki kachethan lapen kachiningri pensi ajat asai sitame chun-unji lapen klem-unji pusi neli jongjong pen mathadam. Lasi neli ning thelo la Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame prapjin pen labangso atovar sitame nangkeklem piponji aphansi ning thelo. Lasi pini nanglitum pherangke athengno neli lamthe la-ansi neli nanglitum ingdo pachini dun thekchalo. Pardon. Karagaon Rana Bosti arong along bangkethom drugs un pen raikom saikhi arideng kachingnang. Drugs ke isi monit a-ok aphan kephalangno arakki ahormu pu chinilor aphi sitame monit atum labangso ahormu si kecho ke-ongthu. raikom saikhi arideng kachingnang atum la-an ake-ong sitame lapusonsi kecho aphai sitame nangbatbom mate kejor aphai sitame nangbatbomsi ke-ong. Lasonsi lakha 21 Borjan constituency keparlo kedamtang Chiti niphai 20 arni Khatkhati Police Station keparlo mate Karagaon check post adunghet Rana Bosti arong along bangkethom atum drugs ven pen kachingnangpon. Labangso along Bokajan Sub Division SDPO lapen Khatkhati OC Nitul Saikia, SI Jutu Moni Saikia lapen alanglitum ari sangho atum pen chelangsi bangkethom drugs mate heroin kenepponlong. La bangkethom kachingnang abangphu bangphi amen Sahil Munda, arta ningkan 30 lapen asabura amen Karlitang Justin Munda, arong Khatkhati. Rohit Roy, arta ningkan 23 lapen asabura amen Ajit Roy, arong lake Dimapur. Adunthu so-arloso alangli men lake Samsul Nihar lapen achor amen Anuwar Hussain, arong lake Nagaon District, bonta non alangli Balijan alongsi dobom. Alangli arta ningkan 23 pusi chinipon. Bangkethom abangphu bangphi atum non amat Khatkhati Police Station alongsi bipon. Lapen karju asai sitame dengponbomlang pusi pherangke pen birta nangpale. Borjan pen Biren Teron lapen Chapralangso pen Muhiram Teron nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. আজি এতিয়া 11:30 বাজিল ন? 11:30 দিনত এই গাড়ীখন পুলিচে ৰখাইছে মোৰ ঘৰৰ আগত। আৰু এইটো গাড়ী সদায় ৰাতি দিনে আপ ডাউন কৰি থাকে। 2 বাজে, 3 বাজে, 11 বাজে, 12 বাজে সদায় দেখা পাওঁ এইটো গাড়ী। এতিয়া এইটো গাড়ী আগতে আহি থাকে। আগতে আহি থাকে, সদায় আহি থাকে। তো আজিতো এটা ড্ৰাগছো পোৱা গৈছে তাতে গাড়ীটোত। আপুনি জানে নেকি এইটো কাৰ গাড়ী? কাৰ গাড়ী বুলি নাজানো, আমি দেখা পাওঁ আৰু গৈ থাকে। ইয়াততো প্ৰেছ লিখা আছে, মানে প্ৰেছৰ হয়, আপুনি জানে নেকি? এতিয়া গম পাইছোঁ, এতিয়া গম নাপাওঁ। এতিয়া দেখা পালোঁ, প্ৰেছ লিখা আছে এই বুলি। এক্টিভিটি মানে আগৰ পৰা আপোনাৰ জানেনে এইটো ড্ৰাগছৰ ব্যৱসায়? নাই, এতিয়া কি ব্যৱসায় কৰে নাজানো, কিন্তু ডেইলি অহা যোৱাটো কৰে সি ৰাতি। ৰাতি 2 বাজি পায়। অ, মোৰ কেমেৰা আছে, কেমেৰাৰ পৰা চাই থাকোঁ মই। অ, কালি ৰাতি 11 বাজি পাৰ কৰিছে সি গাড়ী। আপোনাৰ CC camera? অ, CC camera আছে। প্ৰায়, প্ৰায়, প্ৰায়। ৰাতি কেইটা, কিমান বজাত? ৰাতি 2 বাজে আপ ডাউন কৰে। 2 বাজে কেতিয়াবা সাৰ পাওঁ, 2 বাজে দেখা পাওঁ কেতিয়াবা, কেতিয়াবা 11 বাজে, 12 বাজে, মিছ নাই মানে, কণ্টিনিউ আছে। চিনি নাপাওঁ। দিনত কেইবাৰ যায়? দিনততো আমি মানে নাথাকোঁ ঘৰত, ইমান দেখা নাপাওঁ, ৰাতি যায়। মানে প্ৰায় মানে ৰাতি আহে? প্ৰায়, প্ৰায়, প্ৰায় ৰাতি। দিনত গ'লে, দিনত গ'লে কাৰাগাঁও ৰাণা বস্তি। কাৰাগাঁও ৰাণা বস্তি। হয়। हम लोग गाड़ी तो इस रास्ते से रात को गाड़ी चलता है, दिन को भी गाड़ी चला है, हम लोग को तो पता नहीं है कौन गाड़ी किस काम में जा रहा है। लेकिन आज पता चला कि इस गाड़ी में दुई नंबरी बिजनेस, ड्रग्स का बिजनेस होता है। ये अब प्रेस का गाड़ी लिखा है, हम लोग तो हो सकता है कोई रिपोर्टिंग के लिए जा रहा होगा, कुछ काम के लिए जा रहा होगा, यही सोचता था। लेकिन आज जाके उस गाड़ी का अंदर में ड्रग्स मिला। तो अभी वो जिसको पकड़ा गया वो बोलता है रात में दारू तानता है, दिन में ड्रग्स उठाता है बोल के बोल रहा है। अभी हम लोग यही सुनने मिला, इससे ज़्यादा तो और कुछ नहीं जानते। इस तरह का गैर कानूनी एक्टिविटी मतलब इस गाड़ी से मतलब आप हो रहा है, हो रहा है, हाँ, कंटिन्यू हो रहा है। और यहाँ हम लोग का नाका में भी चेक करने के लिए इस गाड़ी को इन लोग मना करते हैं, बोलता है ये प्रेस का गाड़ी है, चेक मत कीजिए। यहाँ जो सामने हम लोग का पीपी का बगल में जो पुलिस लोग बैठते हैं, वहाँ भी चेक करने में इन लोग मना करते हैं। इससे पहले ऐसे कभी पकड़ाया था, देखे थे? नहीं। ये पहली बार है जो पकड़ा गया ये गाड़ी? जी, जी। और ये आपका नाम क्या है? मेरा नाम महेंद्र छेत्री। और आप यहाँ के गांव यहाँ के मैं BDP secretary हूँ। BDP secretary हैं। जी।